Deh, indak patah kaki kudo tu, weh. Eh, baa caro ni ko. Alah catur bakabuik, kudo jatuah. Tadi nak ka patah kaki tu, baa ko. Nak patah kaki kudo deh. Ngang siko dah. Kau dek ah. Bauda kau bang lo kau kade. Maki cek lu ah. Hah? Dek aku dong. Jatuah aja kau doh caturnyo ah. Kudonyo patah, antah patah kaki tu ah, kau nak nampak leh. Dia patah aku malah hilang. Di mana eh? Lihatlah. Deh, nak bakaki deh, kau jan cak tu nak kenakuik deh juo. Ah, pak cabiak dia mah. Ma. Deh, lain awak ah ko. Abang ngas ko surang ke? Nanti urang ka mancatur lah, nak ado urang namuah mancatur jo deh tu. Lah bakarak oge catur deh. Patang ko, Pak Jo deh bawa mancatur. Inyo ka sawah, ka sawah jo nyo. Ah, pada ka sawah leh. Alah, beko ka sawah tu, Pak Jo. Ko apo ni barangkang ari ka pai jo lai. Sudah tu, deh bawa Kak Putri main catur. Tu inyo ka malehoi, ka malehoi jo nyo. Deh, pacik, pacik HP aku, Beb. Pacik HP aku, Beb. Beb lah, main catur jo lah, ha. Ndak, kami ndak doh. Ndak, Beb. Alianyo, Beb. Nah. Terakhir, deh bawa Mak Idin mancatur. Tapi Mak Idin sadang manyuruak main tunggak tigo. Mancatur lah. Lo mancatur sini doh. Tu lah. Main lah, Idin, yo. Tigo antuk lah, kek, yo. Tunggak tigo. Yo. Ti nak namuanyo doh. Ado lo kami itu tu. Manga? Tunggak tigo. Nah tu. Tu rami kami. Tu si Hakim miciang. Dek si Hakim miciang, eh, dicarinyo tarompa. Ha. Ah, lah dapek kami sadonyo, eh. Ado urang miciang ciek lai. Tu, eh, kami tingga jo nyo lai, kami pulang. Lah, lah, pulang. Cak pulang, ya. Sanjo hari ni lah. Pulang. Pulang. Woi, Adel! Adel! Sudahlah carito ko cako, baa cako tu? Adel! Deh. Ko barati wak den deh carito dek si Adel cako ko. Ah, aku indak namuah ko, cari si Hakim dulu. Inyo lo pululo deh. Hakim. Oh, Hakim. Ado Hakim. Dak ado doh. Tarompa sia ko ni? Ado tarompa di situ, yo. Ado. Ado. Nanti, Pak. Main lah. Pandai lah main, pandai lah main tu. Main lah. Apo yo? Ang lah tibo deh mancatur, ang lah tibo deh mancatur. Yo, ang itu yang bawa itu main lah. Ado bisnis ini. Bisnis apo? Bisnis 2M. Aduh. Manjek mangarapai. Karambia? Yo. Karambia sia yo? Karambia deh. Di mana? Itu karambia urang, panjek karambia urang kau. Ten diburai ten lah karambia deh sadonyo. Mana dia? Ado ladiang di catur, jadi ladiang semuanyo. Eh. Ayo pi ladiang lah. Ambiak ladiang kali. Setiang siko deh. Ade. Dah naiak urang dak? Dak buliah naiak. Dak. Ayo, ambiak lah. Nah, iko no bawa ambiak karambia, nak catur tu doh. Ang lamo bana, eh. Nah, bilang ah. Ah. Eh, ado jo baru. Ah, jangan tingga deh. Kopi deh. Ah, sakalian ang bawa ka kakak ang kali. Yang mana kakak deh, muah? Dak ado dah. Ado guno itu rumah kau tu. Di mana, eh? Nak bawa ka rumah, lah. Dak, bilo, bilo. Ah, ka kama pulo kalian lah? Kami mudo. Kalau dikecek ai di rumah ajo, ado corona, corona nyo ndeh. Dak ado corona lai. Jan sampai pulang dak? Dak. Eh, labiah deh ciek di. Ma karambia. Tingga miliah ajo ang siko lai, Kim. Kalau siko ang tanyo, eh. Liek ajo nanam siko sadonyo ko. Sadonyo karambia? Iyo, nan ma nan panjek ko yo. Ma nan mani ko, eh. Kok yo dah. Ko mani ko, yo. Miliah ajo lah di ma nyo, ang. Ah, iko lah yo, kadang tunggu, kadang. Jadi, ni kadang buahnyo. Yo. Ambiak lah. Tu buah tu, eh. Kan itu ang ambiak, itu mah ko buah. Oh, karambia ndak buah, kan tanam ini ang sari. Ada niak, ya, lai lah suang je. Ko lah. Itu ang manjek kan? Ah, buka. Bukak sarawa dia dulu nak. Ah, jaleh siko buka lai. Ah, miciang lah, yo. Aduh, cabiak sarawa dia ko, iko ah. Banyak bana eh, sarawa. Ciang lah, dok ken lah, yo ah. Lah, wah, lah, Lun. Lah, Lun. Ah, ini luar rumah dulu dia. Pai lah tu, Bismillahirrahmanirrahim. Biasa gua. Ah, tinggal lah ladiang gua di bawah gua je lah, pakai ladiang lai. Tu baa ni kau ambiak kau nyo? Banyak baru aja lo mambiak diputar-putar aja lah. Tinggal lah ladiang ang. Tak pandai dia je ladiang tu lah. Jadi, dia ladiang eh. Woi, tunggu ni, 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 paku tu ah. Dak ang, ang je lah basah ni. Paku tu ah, banyak manje. Tu paku dia tu. Wah. Pandai ya, Kim. Semua baru aman je yo. Rengkeng ko. Ha, pirau. Baru ada nyang, baru pirau nyang. Dah, dah, cari lah, cari lah. Ini ada kerengga nanti gua. Ada kerengga dulu. Apa boleh tujuan? Deh, aku banyak kerengga ya. Lah dapek, Kim? Apa? Ada tu lah, jangan tadi lah. Ciek baru. Ciek lai. Taruih jo lah, taruih. Tu ah, sabalah kida di sampiang tu ah. Ambiak jo sadonyo. Ambiak jo lah. Jan sampai yo ka sawah ko ndak. Woi, anu, Pak. Karambia di ma ambiak tu? Tu ah, di ampiang surau dah. Karambia sia tu? Ni Yaik deh. Sia Yaik yo? Tak ado doh, siko je lai punyo deh sadonyo ko mah. Di ma, Pak? Situ yo? Di ma nyo ndak ang caliak lah. Sabi pamandangan itu punyo deh sadonyo lah beda. Pak deh mambiak jo nyo Sakim jago manjek. Nak sia Sakim dulu? Adiak si Putri, eh? Eh, nyo pai dah lo. Tu manga deh, Pak? Lah, kiro lah. Di Ndak ado mangajan deh, Pak. Kan dia salah, Pak. Nama karambia nan ambiak dio? Tu ah, karambia nan oren tu, Pak Am. Itu di Sakim tu. Iyo. Tu karambia sia dio? Panjang mato mamandang ko, iko karambia deh nyang ko. Tanah dia di ma, tanah Yaik eh? Nak beri deh doh, sia Yaik, nak beri doh. Woi! Ai, diang ai, makak yang mau pilih ajo lah bawah tu. Manik dia. Ang ka turun tu kindak, dek tabang tang karambia ko iko. Tabang dia. Bak deh ampak ari. Apa, Pak? Kalau dah turun ang kini ko juo, dek tabang. Patah sabik dia. Ndak ka turun ang lah patah sabik dia. Adi, adi, Pak, turun dah, turun dah. Capek lah. Deh, deh, deh. Baliak karambia den nan ambiak yo. Karambia si Putra nyo, Pak. Si Putra tu ka ado, Pak? Ado ka kari aja nyo deh tu. Inyo nyuruah, inyo ngecek karambia inyo cako. Tapi suruah inyo ambiak. Manjek. Ang nyuruah yang ngecek karambia iko sadonyo. Baa nyo yo? Ambiak karambia mudo lah inyo. Ma karambia, ko karambia deh, siko sadonyo ko inyo. Tu diambiak jo nyo. Iyo ah. Iyo, ado Yaik tu ngecek karambia ado di burai nyo. Abe di ma nyo lah. Ado doh, iko karambia deh sadonyo ko mah. Ang ambiak dah lah sado tang karambia deh ko ah. Bara ciek, duo, tigo, ampek, limo, anam, ambiak sadonyo. Tu karambia ko baa ko? Beko, kubak ko. Ang ambiak lah sadonyo, anak ado anam karambia dah, iko ciek ah. Jadi. Nan iko jan ko pontong. Jadi. Sarawa ni ma nyo? Abe dah nan cari lah situ eh. Dah kena hukum lah, sako ya. Ang lo mando yo nyo yo. Tu suruah sako ah. Aku nak tu, jangan. baduo tarawih, tatupi tajilantang, batang pisang dipanjek, panjek sabuik panjek sigai, lamak angek makan jo tapai, gulai pakai rancak jo patai, urang babini nyo Pacik sandaro, pacik sandaro. Yo, tadi kito nasi pulang, biar roh. Jadi latak tu, action. Yo alah, yo alah, yo alah, yo alah. Woi! Di bawahnya dia. Siko ha, nanti. Ah, lalu, lalu, lalu. Baik sekali. Aduh, lain, aduh, lain. Bana, dia kerempirnya nyomprot. Pandai juga, dia juga apa? Nak, kakak pandai lah. Deh, baby dia lah macam ni. Antah pirau ko antah mudo? Masak. Antah masak. Masak lah. Boomingkan Kota Malintang. Jangan lupa like dan subscribe.